espectáculo. En este caso, amigos, partieron desde México, hicieron escala en Santa Cruz de la Sierra, en Bolivia, y llegaron a Tucumán directamente con su música, con su alegría, con sus ganas de hacer divertir al pueblo argentino, especialmente a los tucumanos. Están aquí y el aplauso es para estos mexicanos que llegan una vez más a nuestra tierra. Sonido Master.